Désa Adat Jimbaran mawali ngamargiang karya pitra yadnya ngaben miwah nyekah masal ring wantilan serbaguna Désa Adat Jimbaran. Puncak pamargin pangabénan kamargiang ring tanggal 17 Juli warsa 2018. Manggala prawartaka karya pitra yadnya ngaben miwah nyekah masal I Wayan Mulyawan nlatarang, dudonan karya kadulurin antuk makarya pangorong utawi genah pamargin pangabénan masal sané nyarengang sekaa sawa wiadin krama Désa Adat Jimbaran. Dudonan karya kalanturang antuk melaspas pangorong, ngias adegan, ngendag, ngreka, saha pangaskaran. Puncak karya pangabénan kamargiang tanggal 17 Juli warsa 2018 ring Sétra Adat Jimbaran. Karya pangabénan kamiletin 12 sawa, nglungah antuk 180 sawa miwah nyekah antuk 200 pesasur sawa. Majeng puncak pamargin nyekah jagi kamargiang ring tanggal 11 Agustus warsa 2018. Sané nyarengin mangkin puniki, jumlah panglungahan kita nika sawa alit nika 180 panglungahan. Nah, nglantur sané nyarengin sawa ageng nika 12 sawa, lan sané nyarengin nyekah nika 200 sasur. Nggih, 200 sasur utawi 235 sekah. Bupati Badung Nyoman Giri Prasta sané taler ngrauhin pamargin karya maosang, sajeroning nyirengin tetegenan krama rikalané ngamargiang yadnya, Pemerintah Kabupatén Badung sampun sapatutnyané nyarengin ngremba. Wantuan 1,9 miliar puniki pinaka cihna uratian Pemerintah Badung majeng krama ri sajeroning ngamargiang karya yadnya. Peson-peson inilah kami bantu untuk kepentingan masyarakat kegiatan adatnya. Salah satunya adalah hari ini, ngaben masal, nyekah bersama. Kami bantu dari pemerintah Kabupaten Badung 1,9 miliar. Dengan harapan bahwa masyarakat bisa bersatu untuk menyelesaikan tugasnya. Jero Bendésa Adat Jimbaran I Madé Budiarta maosang, pamargin karya puniki majanten nganutin daging awig-awig Désa Adat Jimbaran, ngenénin indik pamargin karya ngaben wiadin nyekah sané kamargiang satunggil tigang warsa. Karya pitra yadnya ngaben wiadin nyekah masal kaping lima warsa 2018 puniki kuantu taler antuk Pemkab Badung 1,9 miliar rupiah. Wantilan genah pamargin pangabénan miwah nyekah puniki taler kuantu antuk Pemkab Badung. Anggannyané ngaturang suksmaning manah majeng Pemerintah Kabupatén Badung sané sampun dahat akéh ngwantu krama Jimbaran, pamekas ring prabéa pamargin pawangunan wiadin upacara. Pamekas ring Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati, titiang ngaturang suksmaning manah duaning sampun ring sajeroning pamargi ngaben lan nyekah masal puniki sampun kawantu saking Pemda Badung sané makatah 1,9 miliar. Bupati Giri Prasta taler nyukserahang wantuan majeng Bendésa Adat Jimbaran saha ngangga prawartaka antuk kasaksiang krama Désa Adat Jimbaran. Pamargin karya taler karauhin Wakil Bupati Badung I Ketut Suyasa, Ketua DPRD Badung Putu Parwata, Wakil Ketua DPRD Badung Nyoman Karyana, Anggota DPRD Badung Dapil Kuta Selatan Madé Sumerta miwah Wayan Luir Wiana, Kadis Kebudayaan Badung Ida Bagus Basma, Ketua PHDI Badung Gedé Rudia Adiputra, Camat Kuta Selatan Madé Widiana, Kapolsek Kuta Selatan, Lurah Jimbaran Ketut Rimbawan miwah Bendésa Adat sajebag Kuta Selatan. Indrawan, Bali TV.